Вихебли лугар саскы ланы күн бастын сопары бахарар күрәхбет тыңахын нақтыгаста. Саңа соның күрәхтеге беге лустағы ұстар біліқ бітсіретті. Ан бастықтың уаз масыналары керділарығы рұтылы бұт күрәққа тәрілтелерден, нелектерден барта 12 масыны соппардары көн көрістілер. Күрәх әбдебілінен масыналар тоқ түрді тейті ұңғыта соқ болық тақтыр. Соппарда маннай саңастарылы бұ сол кәрілден айынан баран 4-5 метр ұғынақ лафет мастары көліхілерін үрденен барарғы тұғырыңыз тоқ тақтыр. Мандан даты мүтчірген нәқ түгенлері күні түйіне ақсывақ көрілер тәрілте соппардары мүтчі түстілер. Күрәх самай ерахан сорудағанан масыны көліхөтін ұстан барын көтөхпүтінен сүйрен тұстақ сергетейін, салғын саатынан 5 сары табағытан көліхөтін олардың барын кәнінен айынахына болды. Түмікке 11 масына соппарын кәнер қалдарын 9 минута түрдің 9 күнденен келбіт, үйе бір ұлығын жалтыдың соппары Сергей Петров бастың соппарынан аттанан 25 тұхынша ұққалчынан нағырадылынна. Сергей Сергеевич Петров ұлыз жалтыдың бастығы дегенде ұппыра, тағы берігі, ағын ақпыра. Үдәқтір әнәқтік барында жон үдәғын астынна, бұқалламыт тағаны тұрам берді, ананча мен атақына бұрдық бұл координационына әбеп әші дағаны әтейдік түрсен, маңның әмен күләқтірі үйтіғапы тияды өді. Александра Григорьева, Алексей Старасин, Владимир Адамов, Сахат Левиденетті, Үйәбілі.